Bakunzi ba Muruho TV, bakunzi ba Muruho TV, tugiye kuvumbura umusitari wacu ari kibeteri kidasigana. Ndazi ko mudasiba kugura utumega twanyu mudukurikirana. Ndabasavye mubandanye mudukurikirana kuri Muruho TV, mukore subscribe. Sa tugende kuvumbura umusitari wacu. Cameraman, come on, come on, tugende kuvumbura umusitari wacu. Abakunzi ba Muruho TV, murabona ko turasigaye kuri rwa rupangu rwa wa musitari wacu kibeteri kidasigana. Kundenza induru nawe. Turaba journaliste, tuje kurondera bosi wanyu. Muzamu wacu, muzamu wunagera babwira basigaye Wewe ushaka iki wewe? Shaka. Niwe mba mbe. Shaka interview na bosi wawe. Bosi niso. Osiso, ariko shaka interview. Reka mze mbe ndamugaranye gato. Muzamagira nyice, muzamagira nyice, mutabara, kamera mutabara. Wewe rero ngo ushaka iki wewe? Ah, mwabonye ko twashikira umuzamu wa bosi wacu ariwe Ufite amajambo menshi mbe ntuhora. Aje ni umujournaliste. Amajambo menshi. Twebwe nitwigera tunanirwa, nitwigera turyama keretse iyo twiryamishije. Ndakuryamisha kwikoma. Oya, mbabarira zamu, umuzamu wa umuzamu no acungera abasare benshi. Yaraciye ibintu muri Buja Flava, arabica biracika. Wenga nta n'umwenzi, nta n'umwenzi. Urabazi benshi basa yo. Mbabarira, mbabarira, tuje kurondera aka interview gusa, aka interview na bosi wawe. Mbwira, aha ni kwa so, ni kwa nyoko? Ni ku musare wacu twemera. Waso. Oya, si waso, ariko turamwemera sana. Yaraciye ibintu biracika. Abazamu bavuye mu Cendajuru, abazamu bavuye mu Cendajuru nta zero bagira, basigaye baba twinjire Cha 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 cha. Oya, tubabarire we, tuzamu zamu zamu abazamu. Ufite amajambo. Abazamu ntitwagenda tutabihaye natwe. Abazamu, tugenda kuvumbura wa musare wacu. Ingo ingo. Azamu wowe turamushikira. Bakunzi ba Muruho TV, turinjiye rero kuri wa musare wacu. We, Uno muzamu yaciye ibintu muri Buja Flava. À condition que ayo majambo yawe ntayo nkeneye imbere ya boss. Ah, birakuraba. Rindira yose we, we zamu we. Bombo clap. Tubonye umwana wiwe, reka tuje kumuvugisha. Ah, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Papa ni yapi? Papa. Ah, Ah, si ya. Anyimbira akabanga ni yapi? Ni ari vraiment. Ni yapi? None tuvugishe ndi ukuri atari akabaga, izi muzu wambariye angahe? Mpira ni 7500, gakabutura 1000, kama mbili 1500. Urambeshe, izi urabeshe, izi muzu waziguze mu Ruvumera ajya mu Vayura. Nawe ivyo nari nabikubajije. Oya, nshaka nyene unyimbira akabanga, mbwira. Dushaka kukwera akabanga. Basi papa ni yapi? Ni ari. Aramajaye. Muramurondera. Atwira akabanga tugira interview. Genda yicaye hajya. Ngo naye ngiye kumubwira ko ashaka kunywa icayi, kuko icayi cacu twe twinywera icayi hamwe n'ubugari gusa. Muhama basitari bose gani nicaye n'ubugari. Eh. Sawa, thanks, thanks sana. Thanks. Okay. Ehe, bakunzi ba Muruho TV, ngura umusore wacu, turamuwe, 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 atariruka, turamuwe umusore wacu. Fresh, fresh. Nikiwe. Nje gukoresha ka interview. Uvuye amaja? Nje mvuye nyene muri nje nkoresha ama interview y'abasitari. Indi yakwikura. Nje nyene raba na page yacu ituranga man. Baje nyabaki? Baje nyene y'ubuyogazi dukora, turi turaba journaliste. Wa journaliste? Mm. TV yitwa gute? TV yitwa Muruho TV. Muruho TV? Eh. None ugenjwe na aha n'amaki? Raba kameramani, abasare bubu basigaye bambara ikamambiri zicuritse, twemewe baja gutira amatimbalende mu makripe, ibintu ntibikisha dusigaye tubona. None uje kunsayisha ngaho? Oya, nta na kimwe nyene, none ka interview gasanzwe. Agate natsuza kumbwira ibintu nambaye. None nta n'intebe utuzaniye? Intebe? Eh. Aha ni wanyu. Basi abasare bubu baje kubaparikira imodoka iwabo, nta modoka bagiye. Imodoka iyi ni wanje, petit yangu. Iyi ni iwawe, habona nde? Eh? Umviza wewe ninde kwanza? Twicare. Ninde akurekuye kwanza wewe? Jewe ni wa boss banje, aba CEO banje. Wa CEO wanje. Zamu zamari. Zamu. Urinda murekuye. Umuhungu n'imbwa namubwiye ntiyumva. Urumva aha yankubise. Arambeshe. Abandi bakubita amakaki muri fire. Oya. Vire. Aba ifu ituwe. Mureke, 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 mureke. None Eh. icara kwanza hasi. Oya, sinicara hasi kuko sindi imbwa. Bombo clap. Ibintu biragacika muri Buja Flavor, tuje kuganiriza bijanye n'umuziki wawe ukora. Umuziki. None tutabeshanya, aha wambariye angahe? Ndazizi aka gapira karanuka na odeur kagira, uhora utira amapafe muri clip, ibintu niko tutari tubimenyereye muri Umviriza Buja bro, Flavor. umviriza, umviriza. Wazi amahera nambaye ngaho? Iyi nayiguze 1000. 1000, umupira utotse wariwe n'imbeba, ibintu nitwe tubimenyereye muri Buja Flavor. Erega izi ni style za 2025. Aha ubu turi muri 2020, ibintu nitwe tubimenyereye. None braza, none waje kumbwira iby'impuzu canke waje kumbwira ivyerekeye ubusabe bwanje? Sawa, tuje kubibaza. Ubu nta gisasu, ntitumaze iminsi myinshi utaboneka mu maklipe, mu mandirimbo, wabaye iki? Warazima? Jewe? Jewe sindazima bwo, ndiko ndakora ibi ndiko ndakora ndi. None braza, jewe kwanza wewe umukuza ni waneguje mu minota ndamaruye rimwe ma gushika ku gatatu mbone wasohotse. Oya, bavyitwa imivumbura. Abasore b'ubu nta ma YouTube bakurikirana, nta ma mega YouTube baronka. Uzati sohoka. Ah, musore, none ivyo Waneguje mukuza. Oya, none Out. arindira. Ndindira ibiki? Aka interview basi. We, Iminota 5. turashwana, sohoka. N'amajambo abiri canke atatu. Umviriza, nje nase. N'amajambo abiri canke atatu. Bambwiye ko nambaye. Ah, wambaye neza, wambaye impuzu nziza ya wabisaga. Oyo, nibaze ko iyi video yaryohewe cyane. Inganuro TV, turi abana bashoboye cyane. Muhandanye no mudushigikira mugira subscribe, share, comment, like. Turashoboye cyane. Respect for Ingabirano TV.